hata nikila. I always tell God to remember all the sons, juu ni kama wamejisahau. God alicheki akaona the light of the sun was not enough, so alicreate sons na akawaita the light of the world. Lakini sons juu ni waite ozone layer, juu it's like msha from a layer of darkness in our atmosphere, na ndo maana hata mchana tuna experience tu giza. Anyway, pengine God akiwaita the light of the world alikuwa anawapea tu nickname sons. Sons siwaonei bright future juu it's like your eyes are inverted and the far you can see is yesterday. Nani aliwashow there is future in the past? Pia waganga wanajua hakuna ati tugange yajayo, na yaliyopita pita unafaa uyasahau maana si ndwele. Sons, even though wengine mko campus enyewe hamna direction, afadhali bendera hufuata upepo junyi enyewe mnafuata tu mapepo. Yani comrades, after 4 years of studies, the only thing mnaza add to the society ni hardship and poverty. If you call giving back to the society, you better show us your back because you're just pulling us back. Sons, sijui kama after college driving school the only thing mnaweza kumbuka is how to park. Juu kwa streets your destinations zinakuanga tu kwa mitaro ati msha park. Kijani mkikosana na wife juu ya parking list, the only thing mnaweza mshow is pack your things and leave. Ati bibi sasa ameturn from being wife material to wife mtumba. Our sons wamejaa kwa prisons na rehabs, so gava itabindi tu mthink twice or less criminals are like poachers mtaanza kuwafungia kwa national park. Sons, sijui mbona mna complain ati hakuna employment. Na washow, most of you mnafaa kujoin the Senate juu Senator cake imewangia kwa veins, kwa blood, mpaka ikawa part of your genes. Sija kusahau Morgan, najua wali in high school ulikuwa kapi wa Bible study, so sitoki nikisikia mtani wakikuita Captain Morgan. I hope bado uko intact. Captain Morgan bado unaambia sons wachane na spirit ndo wajazo na Holy Spirit. Mija enyewe ni kubad. Ati siku hizi mzee akitaka kupanga familia the only thing anaweza tumia ni panga. A small conflict mzee na put life ya mother and the siblings to an end. Sons, even though you are the hand of the family, you need to know how to use your hands properly. Na pia mjue God is the Alpha and Omega, yani the beginning and the end, I say. Son, hata kama hakupendi, don't ever think to take her life. Think between the lines and that's wisdom. Na kama alikucheza, son cheza kaa wewe. Kubali tu defeat juu asiyekubali kushindwa si mshindani. Sons siwaonei bright future juu it's like your eyes are inverted and the far you can see is yesterday. Nani aliwashow there is future in the past? Pia waganga wanajua hakuna ati tugange yajayo, na yaliyopita pita unafaa uyasahau maana si ndwele, I say.